Fel rhywun sydd wedi bod yn weithgar yn y mudiad heddwch ac yn arbennig yn mudiad gwrth niwclear ers yn dyddiau cynnar iawn mewn gwleidyddiaeth, roeddwn ni wrth fy modd heddi yn y Senedd yn Strasbwrg i glywed Beatrice Fihn, sef llifarydd ar ran ICAN, y mudiad rhyngwladol i gael gwared ag arfau niwclear, yn siarad i'r Senedd, yn ysbrydoli'r Senedd am yr angen i ddod ar ras arfau niwclear i ben. Mae'n arbennig iawn achos cafodd ICAN y wobr Nobel llynedd dros heddwch, ac dyn ni i gyd angen mynd nôl ac ail ymrwymo ein hunain i'r ymgyrch yn erbyn arfau niwclear. Roedd hi'n gosod her i ni hefyd yn y Senedd i ddangos arweinyddiaeth, i ddangos y byd bod ni yn gallu cyflawni hyn. Falle bod arfau niwclear ddim ar ben ein agenda ar hyn o bryd, ond dyw hynny ddim yn golygu bod nhw yn peryglu ein bywydau i gyd. Felly mae rhaid i ni wrando ar y neges yna o heddwch ac am ddyfodol gwell a dyfodol mwy diogel.